Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng tơlơi ƀôn sang khăp jing lăng dah hăng tơlơi mơthưr kơ tơlơi yit lê, kơ bruă, kơ tơlơi hơdơr, pơhơdơr, kơ tơlơi bruă, tơlơi krŭ kơ ƀôn sang Dêga ta mă mơ̆ng rơnŭk hlâo adih. Anŭn rơnŭk đưm adih mĕt wa, ta ƀuh laih, kơ tơlơi mĕt wa, ayŏng adơi, ană tring, khŏm tuan ta mă djai brơi laih kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, tơlơi ta rĭm thŭn, brơi ta anăm wơr ôh, kơ lơ 20, lơ 9 thŭn 2020. Mơ̆ng anai ƀôdah thŭn 2026 mơ̆ng anai pơ anăp, ta ngă nanao kơ tơlơi anai. Ta ngă tơlơi anai kơt tŭ yua lĕ. Tơlơi ta ngă tơlơi anai jing pơkơjăp. Brơi ană ƀôn sang ta thâo nanao kơ bruă tơlơi krŭ. Mĕt wa plơi pla ta mă djai, brơi kơ ta lĕ. Anai lĕ grăk hmâo tơlơi kơnap, ta dŏ kơnap tap, dŏ đuaĭ tơlơi tlô, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Tơ hmâo tơlơi rơngai. Ta dưm yơh hơdră kơ tơlơi krŭ anai. Hơdră kơ tơlơi pơyom anai. Hơdră kơ tơlơi hŏk mơak anai. Ñu hmâo hơdră abih bang mĕt wa. Anŭn tơlơi phiăn Yuan iâu, pơhiăp Yuan iâu lễ anŭn. Tui Yuan lĕ ñu iâu lễ kơ anai lễ ngày 2 tháng 9 anai yơh. Lễ 30 tháng 4. Ta mơsĕ mơ̆n. Ta hmâo tơlơi phiăn mơ̆n. Hmâo kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi hŏk mơak, tơlơi hơdră hmâo leng rơngot, hơdră kơ tơlơi rơngai. Ta hmâo abih hơdră tơlơi anŭn. Yua anŭn kơ mơi mơdah đung hăng tơlơi yit lê anŭn, brơi abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ta, ană ƀiă ană čô. Brơi ih thâo klă kơ bruă lŏn čar. Brơi ih ƀuh ơi yă mĕt wa khŏm tuan ta hmâo djai laih. Brơi kơ ta pô, kiăng ta hmâo tơlơi rơngai lŏn ala, kiăng kiă kriê kơ hơjăn. Ƀu kiăng ôh, ană ƀiă ta, kơnung djuai ta tơngă hlŭn arăng kơ anai. Yua anŭn ta pơhơdơr kơ ñu. Tăp năng ih ƀuh yơh, ayŏng adơi mĕt wa, ană mơnuih, ană ƀiă, ană čô ta, hơnai ƀu thâo krăn ôh. Tŭ pơ Mi wơr hĭ. Tăp năng tơlơi phiăn Êđê kăn thâo, tơlơi phiăn Jrai kăn thâo. Tơlơi krŭ hiư̆m pă kăn thâo. Tăp năng lĕ, ñu prŏng đĭ rơbuh. Ƀu thâo krăn ôh drơi ñu lĕ mơnuih Jrai, drơi Dêga rơngiă mă đôč ñu lĕ. Ta ƀu hmâo lŏn čar ôh. Hlơi nao brơi lŏn čar kơ ta. Tơ anŭn ñu lĕ, yua ñu ƀu thâo hơdră ôh. Anŭn anai ta tŭ pơhơdơr kơ ñu brơi thâo hiư̆m pă. Jing hrơi, ƀu kơ yom lĕ. Ñu iâu lễ anai. Lễ giải phóng ñu pha mơ̆. Lễ, kơ tơlơi bruă mă, lễ djai brŭ, mă mơ̆, pha mơ̆. Lễ kơ tơlơi pơdŏ bruă, ñu hmâo mơ̆. Ñu iâu lễ xây dựng, Yuan pia, ñu hmâo mơ̆. Anŭn yơh kơ tơlơi abih bang bruă mĕt wa ih ƀôn sang. Abih bang tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga pă tơnah pă tơdruă. Ta anăm wơr ôh hơdră. Kơ tơlơi bruă krŭ khă dah ta dŏ hăng Mi pơdrŏng sah ta mơ̆n. Samơ̆ ta wơr hĭ sa črăn amăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Jing rơngiă abih bang yơh. Yua kơ ta lĕ rơngiă lĕ. Anŭn tơlơi mơ̆ pơhiăp tơlơi rơngiă lĕ mơ̆ tŭ ñu ta sa čô ama, sa čô ơi, sa čô ayŏng, sa čô wa. Ta thâo bruă, ta ƀu lĕ brơi kơ ană ƀiă ană čô ta. Hiư̆m pă, ta lĕ jing mơnuih đuaĭ đač. Ta lĕ jing rơngiă hĭ phŭn akha ta pô. Khă dah ta dŏ hăng Mi, dŏ hăng Yuan, dŏ hăng Prăng, dŏ hăng anŭn, ta mă săm tơlơi phiăn ta, ta anăm wơr bĭt ôh. Tơlơi phiăn ta anŭn yơh, jing atur, kơjăp, kơ ană čar kơmar ta hmâo kơnang. Tơpul tơlơi čư̆, hmâo čư̆, ñu dưi păng čư̆, ñu dưi păng ia, ñu dưi păng angin. Mơak tah, tơlơi ană ƀôn sang anai yơh. Tơdah lŏn ala lĕ ƀu hmâo čư̆ ôh, ƀu hmâo ia, ană ƀôn sang mơak, hmâo mơak. Ñu ƀu thâo krăn ôh pă, sĭt đŭng anai, hlơi phŭn khai. Anŭn hơnai ta tŭ ngă, ta tŭ mđung, mơi tŭ mdah, ră anai lĕ abih bang ană čar kơmar, brơi ta thâo. Kơ tơlơi kơnuk krŭ anai lŏn čar anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp abih bang ayŏng thư tar ƀar lŏn ala jring jrai đe pơnar, ta anăm wơr bĭt ôh. Kơ lơ 20 blan 9 thŭn 2025 anai. Lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo nanao lăm lơ 20, lơ 20 blan 9 ñu hmâo nanao rĭm thŭn. Khŏm pơhŏk mă. Kơ tơlơi anŭn lĕ khŏm tơlơi iâu laĭ, ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ, ta iâu laĭ. Brơi ană ƀôn sang ta dŏ tơlơi kơnăp tap. Pơ ƀing hmâo tơlơi đaŏ ôh, brơi ñu hŏk mơak, ñu prăp met, kơ brơi hơdơr glaĭ kơ tơlơi arăng tơjuă. Ngă tơlơi hmâo ia mơñum, lĕ hmâo tơlơi vui mơnŭ ƀôdah tơlơi hŏk pơmơak hĭ brơi ană čô ta brơi ñu hluh ƀuh đĭ kơ bruă anăn čar Dêga ta pô. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn sa tơlơi yôm phăn. Tơdah ta mdrŏng, ta ƀu thâo ngă jing ta đuaĭ đač mơ̆n. Tơdah ta rơgơi, ta mơ̆ ta ƀu dah ôh bruă anŭn jing tơlơi hơdip ta đuaĭ đač mơ̆n. Yua kơ lĕ ta hơdip lŏn ala anai, ta hmâo ană ƀiă. Hmâo lĕ ană ƀiă ta hmâo čơčô. Hmâo čơčô ta hmâo čơčĕ ta dơ̆ng. Ƀing ñu anai yơh, tơlơi hơdip pơanăp Yuan pia tương lai mai sau. Anŭn pơhiăp Yuan yơh trẻ em hôm nay thế giới ngày mai, mơ̆ng pă ñu hmâo trẻ em hôm nay. Hiư̆m pă ñu yơh thế giới ngày mai, tơbiă mơ̆ng ta pô. Tơbiă mơ̆ng ta pô, tơbiă mơ̆ng ta pô Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă. Hy vọng. Hiện tại và tương lai. Yua anŭn yơh Jrai ta lĕ hmâo hơnai kah ñu hmâo kơ tơlơi pơanăp. Hmâo ơi yă kah hmâo kơ ta. Hmâo kơ ta kah hmâo ană ƀiă, hmâo ană ƀiă kah hmâo ană čô, hmâo ană čô kah hmâo ană čĕ. Anŭn ñu thâo jing. Ñu dŏ ƀuh nanao jing ñu hmâo lŏn čar. Pơ ta ană ta kăn thâo lăm mơ̆. Čơčô ta kăn thâo lăm mơ̆. Ană ta kăn ƀuh lăm mơ̆. Hơget ta jing. Rơmô ƀu kiăng rơmô, rơmô ƀu kiăng rơmô, rơmô kơ thâo krăn, kơ rô nea kơ, amĭ ama kơ, pô war kơ lĕ yơh. Pơ ta lĕ hiư̆m pă ta ƀu thâo krăn ôh lŏn čar ta pô, ta thâo krăn ôh amĭ ama ta, ta ƀu thâo krăn ôh ơi yă ta, ta kăn thâo krăn lĕ čô čĕ, hiư̆m pă lĕ ta jing. Anŭn yơh mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, kơ tơlơi mơ̆ng đung, tơlơi yit lĕ anai sa tơlơi yôm phăn, abih bang bruă brơi ih thâo răng, pă ta nao pơ dŏ, mrô sa ta nao wơr ôh kơ tơlơi pơhiăp ta. Mrô dua, ră anai hơget ta kiăng. Đưm đă ta hlâo ih ƀuh leh mĕt wa khŏm tui anai ñu djai brơi kơ ta. Bruă ñu ngă tơpă anŭn yơh, ră anai hiư̆m pă bruă ta, brơi ta yơh, rơnŭk ta yơh, pơjing hĭ bruă lŏn čar ta pô. Pơkiăng hĭ. Yuan tui đuaĭ rơklĕ lŏn čar ñu dih ta hăng kiăng tơlơi kual hơjăn ană ƀiă, ană dra, ană dăm ta. Kơnung djuai ta. Brơi hơdip hmâo tơlơi rơngai lŏn ala ta pô. Tơdah ta lĕ ôh kâo kŭt ngă kâo jao pô dih hlơi či ngă kơ ta. Hơnai Mi Prăng ñu ƀu hưt brơi kơ ta ôh. Arăng ƀu djai brơi kơ ta ôh. Arăng kăn kơnăp brơi kơ ta lĕ. Samơ̆ mông anai lĕ bruă ta lĕ ta khŏm ngă kơ ta pô. Hơget ta ngă. Ta pơkơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi khăp. Ta pơkơdơ̆ng đĭ thâo kiăng kri hăng anŏ ta pô. Mrô sa kơ mơ̆n ta, ta anăm brơi wơr ôh tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp ta anai, boh hră ta anai. Leh tơlơi krŭ ta. Tơlơi krŭ ta anai lĕ sa tơlơi yôm phăn krŭ anai kah hmâo tơlơi dưi. Tơdah ta krŭ ƀu hmâo tơlơi dưi, tơdah ta ƀu krŭ ôh hlơi či brơi tơlơi dưi kơ ta. Hơnai ană ƀuôn sang ih thâo mơ̆. Tơm rơbăn, tơm rơbâo kơ mơnuih. Tŭ bang ta kơ Thái, bang ta kơ Mi ƀu. Ñu ƀu thâo krăn tơlơi krŭ hiư̆m pă. Thâo bang kơ kiăng tơlơi rơngai đôč, kŏ kô kăn thâo. Lơ 20 kăn thâo, hơget lơ 20, ngày 20 tháng 9, hơget yua hơget ta ngă anŭn. Kăn thâo. Tơdah ih ƀu hmâo pơblang ôh kơ tơlơi anai, ñu ƀu thâo. Pơ thŭn, ngày 30 hơget, ta thâo ngày 30 tháng 4 hơget. Hrơi anai hning rơngot kơ ană ƀuôn sang ta Yuan ñu xâm lược ta. Samơ̆ ană plơi pla ta hŏk mơak tui. Ngày giải phóng ñu lĕ. Ñu ta ƀuh giải phóng arăng djai ơi yă yua Yuan ngă ta ƀu yơh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta hmâo tơlơi kơ ŭ kiăm mơ̆ kơ tơlơi anai. Ngày 30 tháng 4 anai. Ŭ kiăm tơlơi hning rơngot. Kơ tơlơi ta ană ƀuôn sang Dêga ta luč lŏn čar. Pơ lơ 20 anai, lơ 20 anai tơlơi krŭ kơdơ̆k. Kơ bruă thŭn 145, rơnŭk krŭ hlâo adih. Lơ 20 blan 9. Ngày 20 tháng 9 năm 1945. Tơlơi anŭn, tơlơi krŭ anai. Ană ƀuôn sang ta. Ñu pơkă. Màn hình anai đa ñu đah pơđah mơ̆n kơ. Yua anŭn tơlơi kơ mơi đung hăng tơlơi yit lĕ brơi tar ƀar lŏn ala, brơi anăm wơr bĭt ôh jing črê đe pơnar. Mơi mơtă tơ anŭn mĕt wa ah, bơni abih bang mĕt wa khŏm ƀing ƀuôn sang ih mơ̆ng sem lăng tơlơi mơi ră tơlơi. Kơ tơlơi Jrai New Free, ƀu hmâo rơngiao prăk kăn ôh kơ tơlơi tla krŭ, tơlơi khăp, tơlơi dŏ čang rơmang, tơlơi dŏ tơgơ̆n, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ kual hơjăn lŏn ala ta pô mĕt wa. Rơngiao mơ̆ng lŏn ala ta pô hmâo pô hlơi khăp kơ ta pô. Kơnơ̆ng amĭ ta, ayŏng ta, adơi ta yơh khăp kơ ta pô. Mơnuih mơkŏn ñu reh ñu khăp kơ ih lĕ tui Yuan ñu khăp kơ ih lĕ ñu kiăng plư ƀơ̆ng ih đôč. Lĕ mơnuih mơkŏn tơ ñu khăp kơ ih ñu kiăng prai ih đôč. Ih ƀu hĭ tơlơi hơdip lŏn ala anai. Ih ƀun ñu ñi kơ ih mơdrŏng lĕ ñu hil. Tui anŭn yơh tơlơi hơdip. Samơ̆ ană ƀuôn sang Dêga ta, tơlơi hil kơ ta. Pô ƀơi mơdrŏng, pô ƀơi rơgơi ta mơak, rơmă, thâo tơpŭ đĭ, ta pŭ, ta piu, yăm kơ ñu. Brơi thâo ngă lu hloh dơ̆ng. Lu kơ ană ƀuôn sang Dêga ta, tŭ kơ lăng anăp anai. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, kơ ƀing ƀôn sang hmâo mơnit mông tơ̆ng mơ̆ng dŏ đĭ kơ tơlơi ră tơlơi krăp rơmông. Bơni ta ƀă lăn la.